O, sa tini o jaga phai manjak phaimani tamni bagwi kisa. Puilano media rokno belai khe hambai. Tini kok wngkha kha khammani kok. Sal kolokma chwng silai bai choba khalai phuru o goyam phangni no o nukhungni tini je nok bwskango bwchai tongmani o nukhungni no khoroksa bukhuk. Bini mung khai Momota, chini songothono mung khai bini Monju, bo koklaiwi thwikha. Bo 1998 o chini songothono join khlaikha. Join khlaimani yagulo bo training rikha ebong bo khoroksa kaham chini sengkrak jwk wngwi chini dopha o onek din samung tangkha. 2003 o bo kaisa jaga koklai thini o bo thwikha. Hinkhe aboni bagwi chwng kwbangma thwimani bisingo chwng tabukbo chini Monjuno muitu khalai tongo. Bini buma bupha bai tini ang phaiwi bongni nukhungo phaiwi malai phaima mani bagwi belai khe tongthokha, kha bo khamkha. Chwng Monjuno thwi thangkha, Monjuno manliya tai phirogwi. Ahai phano Monju o swngcharo chini dophani bagwi samung tangwi thangmani bini kwbangma mari chwng tongo. Chini cherairok tabukbo kwbangma muitu mano. Tini oro ang bai bwchajak kwbangmano ani sengkrakrok jora kaisa tongbaimani borok jotono chwng sengkrak o dophani bagwi samung tanglaimani. Tini chwng jotono pal khe phaiwi bini nukhungo phai naiphaikha. Hwnkhe aboni bagwino sanani muchungo chwng dophani bagwi samung tangkha hwnkha khai chwng salsa ya salsa chwng dophani borok bai muitu khlaijaknai, chwng dophani borok bai naijaknai. Monju ni nukhungo chwng kunu ri maya, ahai phano chini hamjakma, chini khairokmano karwi tini borokno yapharnani chini mungsa kwrwi. Tamo hwnkhe Monju o swngcharo o dophani bagwi samung tangmani bagwi bo chati hai khe chwngwi tongthung, dophani kaisa chati wngwi jotono bo khachangwi tongthung. Tai tamo sanai, tini ni salo chwng Monjuno ahaino hai chini khuluma yapharwi, tai chini khairokma bini nukhungni bororokno yapharwi ani kok samani orono Monju ayuk logwi tongthung. Hambai. Chwng tini Khowaini tam paramo? Khowaini Murabari o chwng tini phai sok paikha chini takhuk Matham Koloi, oro khe bini mung aswk khe Molin Koloi. Bo chini silai bai choba khlai phuru bo NLFT ni motha o tongwi o dophani bagwi, o hani bagwi bo choba khlaikha. Tini bini sak hamya, o jorao chwng jora kaisa o silai bai choba khlainairok o amchaini chwng oro NLFT hinya, oro ATTF hinya, ba kwbangma mothani borok tini phaiwi chini takhuk Matham Koloino chwng tini bini nukhungno nainani hinwi phaikha. Chwng kwbangmano chini dophani bagwi, hani bagwi choba khlai phuru chwng wngkha kwmakha. Thaisingo bo chwng khoroksa chini Monjuni nogo habwi phaikha. Chwng tini Mathamno bo nainani hinwi phailaikha pal khaiwi. Oro jara bwchajak o ha, o dophani bagwi choba khlainano jora kaisa silai bai. Chwng tini pal khaino bono tini nainani phaikha. Belai kheno bini soririk hamyarokni kokno khnai chini kha o muktwi kwlaikha, dukho nangkha. Chwng bono kwbangmano chubana muchung phano chubai maya, je pharisa chwng thumlaiwi tini bono chwng oro chubana hinwi phaikha. Tamni hinkha khai chwng dophani bagwi samung tangma ba jora kaisa o mwsa phano mwsaya phano chwng buphang tola thulaimani, chwng twisa o rokollaimani, sapung mai mwsaya tonglaimani, o kokrokno muitu phai phaikhai tabuk chini muktwi kwlaio. Ahai phano ha tai dophano hamjakmani bagwi chwng tabukbo agio jara silai bai choba khlai phainai khoroksa takhuk, khoroksa bukhuk sak hamya wngkha khai ba jesa phano wngkha khai chwng bono nainani hinwi ma bwkha tongwi maya, bwkha yogwi phaio, aboni bagwi chwng khaprumwi ma phaio. Amtwi hai kheno tini chwng chini Matham Koloini nogo phai sok paikha. Chwng tini bono kunu rimaya phano kisisa chini wngkoni bisingo jara silai choba khlainai ba bibino borok thumlaiwi chwng bono tini kisisa chwng chubai kwlangkha. Ulo bo chwng bono chubanai, hwnkhe bini sak nainani bagwi ang daityo nakha, ang bono sakha, "Nwng phaidi, ang nono nini sak naiwi akowi rohornani bagwi," tei ulo bo ang bono chubanani bagwi ang chaitoknai, ebong bo Silcharo thangwi nainani muchungjago, ang daktino bono ekta chubawi bono ang sak nairwnani bagwi chaitoknai. Tei tamo sanai, Mathamno naiphaimani bagwi, naima phaimani bagwi tini bai kheno kha tongthokha, oro phainai joto takhuk bukhuk songno bo bebakno ang hambai. Hwnkhe chini Matham.